Спорт сонуна. Бегаякия Джукускайга Андойду чемпионатыттан охчот Степанидар Тахинова келле. Пекинга пода олаветер илилерге ратақтаргаре чейле хырылақ жон көрінгер. Степанида микс ытыга Иван Козлову кытта кыл көмес метелі ұлылар оттон қаманданан ытыга үйіз болдылар. Чемпионат каны кытары беге корреспондент Нюргуяна Егорова көрісті. Балтрача стардыланда боллар Степанида төрөбү дойдутун кыйы көтөрлөк булла. Пекинге болгон аспыт андыйды чемпионатыгар паарынан ытыйга Иван Козловтун Италия күстө командатын 2 очконан сабырыян финалга Иран окчуттарын кыйдылар. Степанида опсая андыйды төрөлгөдөттөн бехис кыл көмүс бетээрин жетигер калла. Мана ахан командынын ытыйга Татьяна Андреевская уонна Юлия Алексеева болгондар баронцехин кирсиге саңа рекордулук тоотулар. Спарринги да бүттү. Оно бастан за выход в финал была на хотор бупут, китаянка ларгы кешкондан, он тон хюс местага итар бутыгар хюс сурбетогу бупут, итальянка ларгытта, ол он нук там рекорд олар бупут. Ол иннигар хюс сурбе агасыта сборная Германии кейна. Андрей Дуга Барарихин 90-ютан сағылан спортсмендер үгіз бәлеме күрағы ағылар. Тренера Андрей Иксман Степаниды бәлеме олы құчуға еті. Олычу хаманда ден суық кемсерақтақ психология түнен ұйттағас ол кайлақ болар денедер. Бұларынан бұтын күрді, оны бәдің бағата олыс күштақ. Олым боланы күйігі кеде постоянна мотивация түшуге кештір күртті. Декабрь ғывалын Тайланғы международный турнир бар. Оны бардақ бұтына Бүгін пресс-конференцияға Степанидаға сетігетін ген 1 миллион ақ тренергер Андрей Иксманға 500 тыңчылақ сертификаты тұттырдылар. Энегетін сүрін салылара Паралимпиада. Оның 2-3 сылға күсті ақ өлі барыға. Нүрген Егорова, Алексей Семенов, Владимир Таюрскай, Саха телевидениеті, Джекускай.